roedfa bore yma. Mae'n hyfryd gael dod at ein gilydd ac yn hyfryd cael addoli yr arglwydd gyda'n gilydd y bore yma. Mae Emyr yn arwen ni yn yr roedfa a fe chi'n gweld mae'r bore wedi osod ar gyfer y cymun hefyd a dyn ni'n cymryd o'r bara gwyn gyda'n gilydd nes mlaen yn yr roedfa. Cofiwch aros am baned gyda ni ar ddiwedd yr roedfa hefyd ac yn ymysgol sul i'r plant ag oedolion am gwarter i 12. Yna cyfarfodydd yr wythnos o cwrdd-gweddi nos Fawrth, dwi ddim fan hyn, mae'n nhau pobl gwahanol gan bod ni'n ddydd Mawrth cyntaf mis, felly bydd fwy o fanylion am hynny maes o law o nos Fawrth yn gwarter i 8 cwrdd-gweddi grwpiau llai yn cyfarfod yn nhau pobl gwahanol. Ac yna nos Iau, mae'n bod yn Wyn yn trafod amynau eto ar-lein, ar Zoom, felly cofiwch am hynny am 8 o gloch nos Iau ac yna'r clybiau fel arfer nos Wener. Cofiwch cwbl o bethau ychwanegol sy'n nesaf yn tro ni yw ei helpu yn y tabernacl. Felly os chi ar gael y gallu helpu yn mynd drwy ffordd os ych chi weld Liz, da ni'n gwerthrogi hynny'n fawr. Ac yna blaen rybydd arall ar unfed ar 20 o Hydref, bore dydd Sadwrn, mae yna frecwast i'r merched. Ddim yn cofio'r lleoliad, ond fi'n siŵr bod ar y coeddiadau. A hefyd, gan bod ni'n fis newydd, heddi, bod y casgliad newydd ar gyfer mis Hydref, am y casgliad y mis myned waith UCCF, gwaith gyda myfyrwyr ac yn debyg ysrogol mewn prifysgolion a cholegau, a byddwn ni'n clywed mwy am hynny hefyd maes o law. Dyna'r coeddiadau, ni droi at ffilm yn gweddi. Adlwydd Dduw, ni'n diolch i ti y bore yma bod ni'n dod at yr un sydd â geiriau bywyd tragwyddol. Yr unig un sydd â geiriau bywyd tragwyddol ac ni'n gweddio wrth ni ddod o flaen di y bore yma, bydde di yn amlygu dy hun i ni, yn datguddio trwy dy ysbryd glân, trwy dy air di, mwy o dy hun i ni bore yma. Fel bod ni yn uno i ddaddoli di, yn unig wir a bywiol ddim, a byddai'r clod i gyd i ti. O arwydd, ni'n gwybod bod ni'n dod gyda themladau gwahanol, profiadau gwahanol yr wythnos hon, pethau gwahanol ar ein meddyliau ni, ar ein colonnau ni, a Dduw, ni'n gweddio wrth i ni ddod nawr i ddaddoli di. Bydde eiriau di wrth i ni ganu clod i ti, wrth i ni weddio, wrth i ni glywed air di, wrth i'r gair hynny gael ei esbonio i ni, bydde ti'n atgoffa ni. Bod gyda ni dad nefol, bod gyda ni un sydd yn ein caru, un sydd yn hwyrfrydig i gyd ac yn fawr o drygarogrwydd, un sydd yn rasol ac yn hael. A'r blwydd yn gweddio, bydde ti'n datguddio dy hun i ni a reality, pwy wyt ti, a hyn wyt ti wedi wneud droso ni yn yr arglwydd Iesu Grist, yn llanw'n colonnau ni, ac yn ein traws newydd ni. A'r blwydd, falle bod hynny am y tro cyntaf, ni'n gweddio i ti fod y drygarog bod wrtho ni, a dyrchafu enw Crist, a bendithio ei enw mawr e. Ni'n gofyn ei argoniant i Grist ei hun. Amen. Amen. Diolch Rodri. Bore yma ni'n mynd i fod yn meddwl chydig bach am y ffaith fod Cristnogion weithiau yn cwmpo mas dy gilydd. Ac weithiau mae hynny'n gallu troi'n fater mawr, difrifol. A felly, o'n i'n meddwl lle gwell i ni ddechrau un addoliad na trwy ganu am gariad Duw. Cyd un o'n oll i ganu nawr, cariad yw Duw. Daw sŵn y mawl o nef a llawr, cariad yw Duw. Mae'r unig ffordd i ni gael cariad at ein gilydd a cymodi a stopo dadle, profi'r cariad yna sydd yn yr arglwydd ei hun. Felly, nawn ni sefyll, nawn ni ganu am gariad Duw
gyda'n gilydd. Ond ni'n mynd i ddarllen nawr o air Duw, ac i ni'n darllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 6, ac adnodau 1 i 11. 1 Corinthiaid, pennod 6, a dechrau yn yr adnod gyntaf. Os oes gan un ohonoch gwyn yn erbyn un arall, a yw'n beiddio mynd a'i achos ger bron yr aniwiol, yn hytrach na cher bron y saint? Ond i wyddwch, mae'r saint sydd i farnu'r byd. Ac os yw'r byd yn cael ei farnu gennych chwi, a ydych yn anghymwys i farnu'r achosion lleiaf. Ond i wyddwch, y byddwn yn barnu angylion, heb sôn am bethau'r bywyd hwn. Felly, os bydd gennych achosion fel hyn, a ydych yn gosod yn farnwyr y rhai sydd isaf eu parch yng ngolwg yr eglwys. I godi cywilydd arnoch rwyf yn dweud hyn.
Ai wedi dod i hyn, nad oes neb doeth yn eich plith fydd yn gallu barnu rhwng cyd-grydynwyr? A yw crydynwyr yn mynd i gyfraith a'i gilydd a hynny gerbron anghredynwyr? Yn gymaint a'ch bod yn ymgyfreithio o gwbl a'ch gilydd, rydych eisoes yn wir wedi colli'r dydd. Pam yn hytrach na o ddefwch gan? Pam yn hytrach na o ddefwch golled? Ond gwneud cam yr ydych wy. Peri colled yr ydych, a hynny i gyd-grydynwyr. Ond i wyddwch, na chaiff yr anghyfiawn etifeddu teyrnas Dduw. Peidiwch â chymryd eich cam arwain. Ni chaiff peteinwyr, na eilyn addolwyr, na godynebwyr, na rai sy'n ymlygru a'i rhyw eu hunain, na lladron, na rai trachwantus, na meddwon, na difenwyr, na chrybddeilwyr etifeddu teyrnas Dduw. A dyna oedd rhai ohonoch wy. Ond yr ydych wedi'ch golchi, a'ch sancteiddio, a'ch cyfiawnhau trwy enw'r arglwydd Iesu Grist, a thrwy ysbryd ein Duw ni. Diolch i Dduw am ei air bore yma. Amen. Amen. Gwydio mynd i ddod ymlaen nawr i roi stori'r plant. Sgwch chi ymlaen, plant, i fan hyn, sy'n boston ydych chi yma, diolch e? Nawr, mae gen i air, neu geiriau dysgu chi heddi, a bydd rhai o'r pobl hyn yn gwybod rhai o'r geiriau yma. Nawr, y gair yw, faint o'r chi sy'n gweld Mary Poppins? Mae Mary Poppins, mae hi'n canu can a mae un gair masif mae'n defnyddio. Chi'n gwybod beth yw'r gair? Supercalifragilistic expialidocious. Ti'n chi dweud hwnna? Mae lot o bobl methu dweud hwnna. Mae'n air mawr yn dweud. Pan o'n i'n fach, o gair arall gyda ni, Gymraeg. Fi'n meddwl oedd yn Gymraeg. A fel hyn oedd hwnna gair yma. Nid supercala, ond chica racaruni, pwni, ping pong paini, ala maca toriaca rhwng tum tush. Ti'n dweud hwnna? Gair anferth. Mae rhaid i geiriau, nhw'n anodd i'w dweud. A fi'n dweud gair arall yna sy'n anodd i'w dweud. Mae'n dechrau o s. O. Sorry. A chi'n meddwl, gwybod hwnna, gair hawdd. Mae supercalifragilistic expialidocious, hwnna'n anodd, mae sorry'n hawdd. A chi'n gwybod, ni fel pobl, ni'n cael yn anodd dweud sorry. Fi'n siŵr bod dad a mam wedi dweud wrtho chi, a dad a mam wedi dweud wrtho fi o blaen. Gwydion, dweud sorry, a beth ni'n neud, dwi ddim eisiau dweud sorry. Dim bai fi yw e. A chi wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, ond chi'n meddwl, wel na, dim bai fi yw e, fi ddim eisiau dweud sori. Bod yn air hawdd, ni ddim eisiau dweud e. A mae'n bwysig bod ni yn fodlon dweud fi'n fi. Sori. A wedyn, os yw rhywun yn dweud sori wrtho chi, wedwch chi bod rhywun wedi cicio chi. A chi'n meddwl, wedi cicio fi. Mae rhywbeth yn o'n i eisiau cicio person yn ôl. Ond mae'r person yn dod a dweud, sori, fi'n fi. Ni eisiau wedyn, fi'n maddau ti. A mae rhywbeth eto, o'n i ddim eisiau maddau pobl. Mae wedi cico fi, ond fi eisiau cico fe yn ôl, fi ddim eisiau maddau iddo fe. Felly, bore yma, eisiau chi feddwl, bydd yn cnefyd y sôn, dwi'n bach yn mynd, mor bwysig yw e i ni ddweud, fi. Sori, fi wedi gwneud rhywbeth yn erbyn ti. Dweud rhywbeth cas neu bwrw rhywun. Mae'n bwysig bod ni'n dweud sori. A wedyn, os yw'r rhywun yn dweud sori i ni, bod ni'n dweud,
fi'n madde. A chi'n gwybod pwy ddylai fod yn gallu dweud sori a gallu dweud fi'n madde gorau yw Cristnogion. Achos mae Cristnogion, mae Duw wedi madde i. I wedi dweud fi'n flin i Dduw am yn holl bechodau mae Duw yn madde. A pan byddwn ni'n cael cymyn nes ymlaen, byddwn ni'n cofio am un oedd pobl yn gwneud pethau erchill iddo fe, a mae e'n fodlon madde. Fe cofiwch, pwysig dweud sori, pwysig dweud fi'n fodlon madde, a meddyliwch am Duw. Bod e'n fodlon madde i ni. Bod Iesu Grist yn fodlon madde i ni am y pethau drwg i ni wedi gwneud. Da iawn chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch Gwydion. Ni'n mynd i ganu emyn arall yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rydd 163 yn y llyfr ymynau. Gwyn a gwridog, hawddgar iawn yw fanwylid. Donia'r nef sydd ynddo'n llawn, peraidd hyfryd. Deiar faith nac uchder nef, byth ni ffeindio arall tebyg iddo ef. Halleluia. Yn ei sefyll i ganu mawl i'n arglwydd ni. Lois mynd i ddod mlaen nawr i sôn am ychydig o'n cynlluniau ni dros yr misoedd nesaf. Diolch Lois. Bore da. So mae'n hydref a mae hi yn mynd yn oer ac yn dywyll. Mae Halloween ar diwedd hydref. Ond mae gennym ni neges wych yn y tywyllwch a pan mae yn mynd yn oer a bach yn miserable. Da ni efo'r gobaith bod yna goleuni sydd yn rhoi gobaith i ni, yn rhoi cysur i ni, yn rhoi llewyrch i ni, a hwnna di Iesu Grist. A bydden ni wrth yn bod rhannu y Iesu Grist i'r gymuned y gwmpas ni. Felly, mae Halloween, sef yn fersiwn ni gwydd y goleuni, yn mynd i ddigwydd ar noson Halloween ei hun, so nos Fawrth 31 o Hydref.
defnyddio'r adeilad. So, da ni'n mynd i wneud sort o rhywbeth tebyg, ond dim really, dim byd tebyg, ond chydig bach yn debyg. O ran yr un sgeil, bod ni'n agor y capal i fyny. So, ar y dy Mawrth yna, bydd yr adeilad ar agor o 4 tan 9 yr hwyr. A bydd y capal mor ddisglair a gallwn ni wneud o. So mae pobl fatha, wow! Achos bod ni eisiau dangos mae yna goleuni yn y tywyllwch. So bydd o'n llachar iawn, a wedyn bydd yna sioe papeda cysgod wedyn. Un am 3:40 i blant, a wedyn un arall am 8 o gloch i plant hŷn neu oedolion. A wedyn, oeddwn ni'n meddwl, agor y capal wedyn am yr wythnos. Mae'n hanner tymor, so bydd yna ella bobl o gwmpas a bydd eisiau dod i mewn. So ar y dy Merchar i dy Sadwrn wedyn, sef yn dilyn, so cyntaf i'r Pedwerydd o Tachwedd, byddwn ni'n agor yr adeilad. So bydd o ar agor fatha 2 o gloch tan 7, so pa mae'n yn tywyllu, achos di ddim mynd i fod mor effeithiol yn y goleuni, yn y dydd, achos, bydd o ddim yn dangos y contrast. A wedyn dy Sadwrn bydd o'r agor tua 10 i, dim 10 nos, 10 y bora tan 4, a byddwn ni'n setio lawr wedyn. So dyna bydd i'r cynllun, fod ni'n agor yr adeilad i fyny, bydd yna pethau iddyn nhw weld, a bydd y sioia yn fyw ar y dy Mawrth, ond wedyn ar y dy Merchar y dydd Iau, da ni'n jyst mynd i rhoi nhw ar y screens ar loop. So fod nhw dal yn cael y cynnwys gweddill yr wythnos. So mae gwahoddiadau wrth i'n cael ei wneud, a bydd hwnna ar gael i chi lledaenu, ac bydd ar social media, so gallwn ni postio a lincio pethau. Gallech chi bod yn involved yn gyntaf wrth gweddio, wrth gofyn i Duw gweld pwy gallech chi gwahodd, gweddio fod yr pobl yn cael ei symud. Hefyd, dwi'n mynd i postio gwahanol amrywiol adegau dwi'n mynd i bod yn neud y gwaith. So os da chi eisiau peintio, dim rhaid chi fod yn arbenigwr. Os da chi eisiau peintio neu torri allan, carbod, llifio, gwaith pren, neu nôl props a curtains a llenni a goliadau. Mae yna lot o jobsys sydd ddim angen gwaith dylunio. Ond bys mi wrth y môr cael pawb yn involved. A wedyn, o'n i'n edrych am y thema goleuni, a o'n i'n mynd trwy'r concordance, fatha gweld lle mae goleuni'n cael ei disgrifio mwyaf. A'r gair goleuni yn dod mwyaf yn y llyfr Job, sef y llyfr tywylla, really. So da ni'n meddwl, da ni'n datblygu y stori Job, fatha rhyw fath o, dyna be bydd yr storyline, dwi'n gobeithio. A fod na gobaith ymysg suffering, ymysg pethau horrible sy'n digwydd, fod ni efo'r goleuni, fod Iesu'n gallu rhoi gobaith, yn gallu rhoi, yn gallu dangos ni pwy ydy fo. So dwi'n gobeithio bydd, mae'r stori Job yn trawiadol, a da ni'n gweddio am doethineb yn y ffordd da ni'n rhannu fo, ond hefyd yn gweddio fod Duw yn mynd i siarad efo nhw wrth iddyn nhw glywed y stori Job, a sut oedd Job yn gorfod syrthio flaen Duw ar y diwedd a deud ti di Duw. Dyna beth yw'r plan. Gweithio'ch gosto fo. Diolch. Diolch ti, Lois. Wel, gawn ni ar y weddi, dyn gilydd nawr, yn ei droi at Duw. O arglwydd, ni'n dod ger dy brondi nawr ac fel i ni di canu'n barod, i ni eisiau dyfolu di a dweud, rwy ti yn hawddgar iawn, yn hyfryd ym mhob ffordd. Ti yw Duw y cariad, yr un sydd wedi'n caru ni, a'r un sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Ac arglwydd ni'n diolch i ti am dy fawredd di, am dy ogoniant di. Ni'n diolch arglwydd am y ffordd i ti wedi gweithio yn ein bywydau ni.
Ac yn wir wedi'n hachub ni o dywyllwch y byd hwn. A wedi'n dod â ni at dy oleuni dy hun. A arglwydd, ni'n diolch bod ti wedi, fel ni wedi darllen yn dy air, ti wedi golchi y Cristion. Ti wedi sancteiddio y Cristion. Ti wedi cyfiawnhau y Cristion. Ac felly ni'n dod y bore yma ac arglwydd, ni'n dyfolu di. Fel dy bobl di, ni'n dod ger dy fron ac ni eisiau ymostwng o flaen di ag llawenhau yno ti. A mawrygu dy enw di. Arglwydd, ti sy'n heiddi'r mawl. Does na ddim byd arall a neb arall sy'n cymharu gyda thi. Ac, dad, ni'n gweddio, falle am unrhyw un y bore yma sydd ddim eto wedi profi'r pethau hyn. Yn gofyn ei di ddangos dy hun. Dad, ni'n gwybod, fel oedd Gwydion yn rannu dy'r plant, yn aml iawn, sori yw un o'r geiriau mwy anodd. A ni'n gwybod bod hynny'n wir pan ni'n ymwneud gyda pobl eraill. A ni'n gwybod hefyd arglwydd bod e'n gallu bod mor wir wrth siarad gyda ti arglwydd. I edifarhau ac i ddweud sori am y ffordd i ni di byw a wedi dy wrthod di ac arglwydd felly ni'n gofyn nawr. Neud i weithio yn ein calonau ni'r bore yma bob un. Neud i'n helpu ni. I dy garu di. Yn helpu ni i garu dy bobl di. Yn helpu ni i garu y bobl o'n cwmpas ni. A rhai ni sydd falle ar hyn o bryd yn elynion i ni arglwydd. Ni'n gweddio neud i llenwi ni a chariad atyn nhw, osgweli di fod yn dda. Gwna ni'n bobl parod i faddau. Gwna ni'n bobl amyneddgar. Gwna ni'n bobl gostyngedig. Ac yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Dad, wrth i ni feddwl am yr wythnosau sydd o'n blaenau ni a cyfleuon i rannu'r efengil ac i ddweud wrth eraill am yr arglwydd Iesu. Ni'n gofyn ei di'n gwarchod ni, cadw ni rag ymosodiadau. Ni'n gofio ei di'n helpu ni i roi hyder a nerth i ni, yn doi thineb ym mhob peth. Ac arglwydd a wneud i agor drws i'r efengil. Ro cyfleuon i ni arglwydd, ro sgyrsiau i ni, helpa ni i ddod i gysylltiad â phobl ac i fachu ar y cyfle i ddweud am yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n dod ato ti a arglwydd, wrth i ni feddwl am yr problemau oedd yn yr eglwys yng Nghorynth. Arglwydd wrth i ni feddwl hefyd am yr problemau sydd yn ein bywydau ni. Ni'n dod ac yn gofyn arna ti nawr i ddod yn agos ato ni. Arglwydd yn ein gwendid, yn ein methiant, yn ein pryderon. Arglwydd, bydd yn agos. Yn ein galar, yn ein cywilydd, yn ein poen, beth bynnag yw hi arglwydd. Yn ein eogrwydd, yn ein temtasiwn arglwydd, bydd yn agos yn awr. Trwy dair ac y nerth dy ysbryd glân. Bydd gyda ni. Osgweli di fod yn dda. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o'r atodiad tro yma. Rhif 2 yn yr atodiad. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Nawn ni sefyll i ganu.
trowch gyda fi i 1 Corinthiaid pennod 6 ac adnodau 1 i 11. Nawr, yn yr adnodau, wnaethon ni edrych ar nhw tro diwetha. Mae Paul newydd wneud y pwynt, mae nid ein lle ni fel Cristnogion mewn ffordd yw trial delio gyda pechod tu allan i'r eglwys. Hynny yw, gwaith Duw yw barnu pobl sydd tu allan i'r eglwys a'r ffordd maen nhw'n byw ar hyn o bryd. Ond mae gennym ni fel eglwys, fel Cristnogion, gyfrifoldeb dros ein gilydd. Mae gennym ni atebolrwydd un gilydd. Mae gennym ni le i yn ofalus, barnu ymhlith ein gilydd fel Cristnogion. A nawr mae'r thema yna, yr train of thought yna sydd gan Paul yn arwain i ddelio gyda'r pwnc nesaf yma, y broblem nesaf sydd dan sylw. Unwaith eto, dim lot o fanylion, ni ddim yn gwybod yn union beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Ond mae'n ymddangos bod aelodau o'r eglwys yng Nghorynth wedi bod yn cwmpo mas ei gilydd. A wedi mynd mor bell a chymryd yr achos, neu'r achosion, i lys barn. Okay? Ni'n byw mewn cymdeithas lle mae pobl yn hoffi siwo ei gilydd. Wel, dyna oedd wedi dechrau digwydd yn yr eglwys yma. Hynny yw, nid jyst bod yna ymraniadau, ni wedi clywed am yr ymraniadau yn barod, ond fan hyn, maen nhw wedi mynd mor bell a dechrau achosion llys a mynd i gyfraith yn erbyn ei gilydd. Paul yn dweud, os oes gan un ohonoch gwyn yn erbyn un arall, a yw'n beiddio mynd â'i achos ger bron yr aniwiol, hynny yw pobl tu allan yr eglwys, yn hytrach na cher bron y saint. Nawr, ni ddim yn gwybod beth yn union sydd wedi digwydd, beth yw'r union sefyllfa, pwy nath beth i bwy. Efe dadl am arian yw hwn, neu cwmpo mas dros busnes, ni jyst ddim yn gwybod. Ond be mae Paul eisiau iddyn nhw sylweddoli yw hyn, mae'r sefyllfa maen nhw ynddi yn hollol wirion, a mae'n hollol warthus. Mae'n warthus. Mae'n dweud, fi'n siarad am hwn i godi cywilydd arnoch chi. Weithiau mae Paul yn dweud, fi ddim eisiau codi cywilydd, ond fan hyn mae'n dweud, dylsech chi deimlo cywilydd. Mae wastad yn drist pan mae Cristnogion yn cwmpo mas. Ond mae'r ffaith fod wedi cyrraedd y pwynt yma, y ffaith fod wedi mynd ar peth i gyfraith, yng ngolwg y byd, mae Paul yn dweud, mae hynny yn gywilyddus. Mae angen stopio. Mae Paul yn mynd i drio dangos iddyn nhw pam bod angen stopio. Nawr, fi ddim yn credu bod ni ar y pwynt yma fel eglwys. Sdim achosion llys yn ein plith ni o mor belled a fi'n gwybod, falle bod nhw'n digwydd yn gyfrinachol, fi ddim yn credu bod ni, a falle bod yna dim taswn wedyn i ddarllen yr adran yma, gweud, wel, sdim gan hwn ddim wedi wneud da fi, neu da ni. Ond wrth gwrs, be mae'r adran yma'n dangos yn y bôn yw'r perygl mae hyd yn oed Cristnogion ac eglwysu yn ei gwynebu. I ni yn gallu cwmpo mas yn gilydd. Mae hynny wedi digwydd yn ein plith ni. Mae pob eglwys a hanesion trist ofnadwy am gwmpo mas a diffyg maddeiant a ffeindio fe'n anodd i ddweud sori ac i gymodi. A mae hynny yn sefyllfa peryglus i fod ynddi. Ac os ni ddim yn delio gyda'r peth yn gywir, yna dy ddim yn amhosibl i ni ffeindio'n hunain yn y lle yma. Nawr, fi eisiau gwneud un peth yn glir cyn bod ni'n mynd ddim pellach. Eisiau ni fod yn glir am y math o achosion llys sydd dan sylw fan hyn.
Okay? Mewn gwlad, mae yna gwahanol mathau o gyfraith. Ni'n gwybod hyn yn dyn ni. Mae yna gyfreithiau o fathau gwahanol. A mae'r Beibl yn glir, yn gyffredinol, ni fod i fyddhau i'r gyfraith. Ni fod i fyddhau i'r llywodraeth. Heblaw bod yna rhyw gyfraith sydd yn gorchymyn i ni dorri cyfraith Duw, neu mynd yn groes i ewyllus Duw, ar y pwynt yna, na, ni ddim yn gwrando ar y llywodraeth, ond heblaw am hynny ni fod i fyddhau. Ond be mae Paul yn siarad am fan hyn yw nid, be byddwn nhw'n galw'n Saesneg yn criminal law, ond civil law. Mae rai eglwysi wedi camddefnyddio'r adran yma a wedi dweud, wel, os yw Cristion yn torri'r gyfraith, sdim angen neud dim byd pellach amdano peth, just sorto'r peth yn fewnol. Na. Bydd canlyniadau o fewn bywyd yr eglwys, ond mae yna adegau, fi eisiau bod yn hollol glir fan hyn, bydd yna adegau lle mae angen i un Cristion mynd at yr awdurdodau. Oherwydd yr hyn mae Cristion, neu rhywun sy'n galw hunan yn Cristion, wedi wneud. Mae rhoi enghraifft amlwg, enghraifft sydd yn anffodus yn codi. Os oes yna gamdrin wedi bod. Neu os oes yna bryder o gamdrin. Dwi'n rhywbeth fel yna. Chi ddim yn gweud, wel, nawn ni ddelio gyda'r peth yn fewnol fel eglwys. Nawn ni benderfynu beth sydd angen digwydd. Na, mae yna rai pethau. Mae yna tor cyfraith o fath penodol lle ni'n gorfod mynd at yr heddlu. Neu ni'n gorfod mynd at y gwasanaethau cymdeithasol. Dyna yw ein cyfrifoldeb ni. Nid y math yna o beth mae Paul yn siarad am. Be mae Paul siwr o fod yn siarad am yw mae yna ddau Gristion, mae yna wedi bod ar ryw fusnes efo'i gilydd neu ryw gytundeb a'i gilydd a mae yna un yn teimlo bod y llall wedi gwneud cam a fe ac dyn nhw methu sortio'r peth allan so maen nhw'n mynd ar peth i'r llys. A felly pan mae'n dod at y materion yna, materion sifil yma, mae Paul yn rhoi tair reswm pam dylsyn ni ddim hyd yn oed ystyried mynd â Christnogion eraill i gyfraith. Mae'r reswm cyntaf i wneud efo doethineb. Doethineb. A dadl cyntaf Paul yw hyn. Dylsyn ni fel eglwys fod yn fwy doeth na'r byd. Dylsyn ni allu barnu yr materion yma yn well na'r byd. Drwch eto ar adnodau 2 i wych. Ond i wyddwch, mae'r saint sydd i farnu'r byd. Ac os yw'r byd yn cael ei farnu gennych chwi, a ydych yn anghymwys i farnu'r achosion lleiaf. Ond i wyddwch, byddwn yn barnu angylion, heb sôn am bethau'r bywyd hwn. Felly os bydd gennych achosion fel hyn, a ydych yn gosod yn farnwyr y rai sydd isaf eu parch yng ngolwg yr eglwys. I godi cywilydd arnoch rwyf yn dweud hyn, a wedi dod i hyn, nad oes neb doeth yn eich plith, fydd yn gallu barnu rhwng cyd-gredinwyr. A yw credinwyr yn mynd i gyfraith a'i gilydd, a hynny gerbron anghredinwyr. Wel, wrth fynd â'r achosion yma at yr awdurdodau dynol, oedd Cristnogion, fel petai nhw'n dweud, bod nhw'n ymddiried yn barn a safbwynt y byd yn fwy na barn a safbwynt yr eglwys. Yn ymddiried fwy yn noethineb y byd yma nag yn noethineb pobl ddew. Mae Paul yn dweud, mae hynny'n wirion. Hynny yw, nid bod ni'n berffaith, nid bod dod yn Gristion rhywsut yn golygu bod chi yn gwybod y cwbl, ond fel Cristnogion, ni'n gweld y byd yn wahanol i'r byd. Ni di derbyn datguddiad Duw, ni'n dehongli ac yn deall pethau yng ngoleuni gair Duw. Fel Cristnogion, ni di derbyn yr ysbryd glân.
Mae Paul yn dweud rhywbeth rhyfeddol fan hyn, rhywbeth sydd just yn cael ei hinto ato mewn llefydd eraill, sef hyn, fod Cristnogion yn mynd i rannu yn y gwaith o farnu, yn ei ddyfarn. Mae Crist wedi'n hachub ni, ragos, mae barn Duw, ond nawr yn un gyda fe, i ni yn mynd i fod yn barnu ac yn teyrnasu gyda fe. Mae'n dweud bod yna ddydd pan byddwn ni mewn un ystyr yn sefyll mewn barn dros yr angylion. A felly, nag ych chi gallu sorto mas rhyw ddadl bach ymhlith eich gilydd? Mae'n ridiculous. Dychmygwch bod ydych chi adeiladwr, enwog, right? Rhyw adeiladwr, mae pawb eisiau adeiladwr da, yn dyn nhw. Adeiladwr, a mae'n enwog am y gwaith da mae'n gwneud. Okay? Mae yn cwblhau ei waith yn hollol wych, mae'r finish gorau, gallwch chi ofyn amdano fe. Mae pawb eisiau fe ddod i weithio ar ei tîn. Ond chi'n mynd i weld tŷ'r adeiladwr yma, a mae'n mes. Mae'r plastro wedi cael ei wneud yn ofnadwy, mae'r peintio yn ofnadwy, mae'r waliau'n gam, y drysau yn cwmpo'n ddarna. A chi'n gofyn, beth sydd wedi digwydd fan hyn? A'r adeiladwr yn gweud, fi mor brysur, fi wedi talu rhyw odd job cowboy builder i ddod i wneud y gwaith ar yn hi i. Oedd e'n rad, ond na fe, dyma'r job mae wedi'i wneud. Yli, byddwch chi just yn methu credu'r peth, byddwch chi? Mae'r boi yma, y gorau yn ei faes, dylse fe wedi wneud y gwaith i hun yn dylse fe. Yn edrych na gymddiried i rywun o ddim yn gallu wneud y gwaith cystal. A dyna mae Paul yn dweud sydd wedi digwydd fan hyn. Dylsa chi, fel eglwys, fod yn gallu delio gyda'r materion yma yn well na'r awdurdodau sydd tu allan. Mae Iesu Grist i gosod ffordd i ni ddelio gyda problemau yn yr eglwys. Mae wedi gosod patrwm yn ei ddilyn. Mae'n dweud yn dydy, os oes da un ohonoch chi gwyn yn erbyn rhywun arall, y peth cyntaf chi fod i wneud yw fynd i ddweud wrthyn nhw. Okay, os chi methu anghofio am y peth, os chi methu just maddau a gadael y peth i fod, chi fod i fynd at nhw. Ac os oes na ddim modd cymodi, os nhw ddim yn gwrando neu'n ymateb, yna chi fod i fynd at yr eglwys. A mae'r eglwys yn mynd i ddelio gyda'r peth. Ac os oes na ddim modd delio gyda'r peth ar y pwynt yna, os yw'r person ddim yn fodlon ei difarhau neu newid neu beth bynnag sydd angen digwydd, ar y pwynt yna, chi fod i'w disgyblu nhw achos maen nhw'n ymddwyn fel petai nhw ddim yn Gristion, ond dyna'r broses. Mae'r Corinthiaid jyst i anghofio am hyn yn llwyr. Yng Nghrist, dylsyn ni fod yn ddigon doeth i sortio pethau fel hyn mas ymhlith ein gilydd. Ddim cwmpo mas. Ond dyna mae'n y reswm arall mae Paul yn mynd mlaen iddi hi. Reswm sydd yn ymwneud â dywioldeb. Dywioldeb. Y pwynt nesaf mae Paul yn gwneud yw hyn, nid dyma sut mae Cristnogion fod i ymddwyn. Nid dyma sut mae Cristnogion fod i drin ei gilydd. Mae'r ffaith fod yr aelodau yma wedi cyrraedd y pwynt yma yn golygu bod nhw wedi colli'r dydd yn barod. Adnod 7 ac 8. Yn gymaint a'ch bod yn ymgyfreithio o gwbl a'ch gilydd, rydych eisoes yn wir wedi colli'r dydd. Pam yn hytrach na o ddefwch gam? Pam yn hytrach na o ddefwch golled? Yn gwneud cam yr ydych wi. Peri colled yr ydych. A hynny i gyd gredinwyr. Mae Paul, fel petai'n dweud fan hyn, chi mewn lose-lose situation. Does na neb yn ennill pan mae pethau wedi cyrraedd y pwynt yma. Yn gyntaf i gyd, mae pawb yn colli oherwydd y tystiolaeth chi'n rhoi i'r byd o'ch cwmpas chi. Yn sôn yn Saesneg yn dyn nhw am airing your dirty laundry in public.
Hynny yw, yn dangos i'r byd pethau ddylse cael eu cadw yn breifat. A dyna sy'n digwydd fan hyn, yn dyfa. Hynny yw, fel Cristnogion, nid fel hyn ni fod. Ni ddim fod yn cwmpo mas yn gilydd, ni ddim fod yn methu cymodi, a ni ddim fod yn methu maddau, a ni ddim fod yn, falle, yn camdrin ein gilydd mewn rhyw ffordd, ddim fel na ni fod. A chi'n mynd ac yn dangos hynny i'r byd? Pa dystiolaeth mae hynny'n rhoi i'r efengyl? Be mae'r byd yn mynd i feddwl os maen nhw'n gweld pobl sy'n galw eu hunan yn frodyr ac yn chwiorydd yn erlyn ei gilydd? Pobl sydd yn dweud bod nhw'n blant Duw, wedi derbyn maddeuant, wedi derbyn bywyd newydd, a dyma chi yn camdrin ac yn cwmpo mas? Chi wedi colli'r dydd yn barod. Dim os beth sy'n digwydd yn yr achos llys, chi wedi colli. Ond yn ail, mae pawb yn colli oherwydd does na ddim canlyniad da posib nawr, os e? Os chi wedi cyrraedd y pwynt yna, fel cyd-gredinwyr, mae pawb yn colli mas. Os rhywun wedi gwneud cam â chi, na fydde wedi bod yn well jyst i gymryd y golled? Na fydde wedi bod yn well i ddilyn geiriau'r arglwydd Iesu a troi y foch arall? Dyna siwr mae wedi trin chi. Dyna mae'r Cristion wedi profi. Nath yr arglwydd Iesu ddim mynnu ei hawliau fe ei hun. Ond nath e gywiro pan oedd pobl yn ymddwyn yn anghywir, ond nath e ddim trial dial neu talu'r pwyth yn ôl fel petai. Na fydde hynny wedi bod yn well. Ac os mae chi yw'r un sydd ar fai, a ni yn bechaduriad, ni yn gwneud pethau le, os mae chi yw'r un sydd wedi bod yn gwneud cam neu'n camdrin mewn rhyw ffordd, wel, hyd yn oed os o'ch chi ddim yn colli yn y llys, chi wedi colli'r dydd yn barod, achos chi'n camdrin eich brawd neu chwaer chi. Yn y derm, yn siŵr bod lot o'n ni wedi clywed dath y term i ddefnydd, fi'n credu'n gyntaf, yng nghyd-destun rhyfel niwclear. Pan oedd arfer niwclear wedi cael ei dyfeisio, dyma pobl yn dechrau siarad am mutually assured destruction. MAD. Sort of addas yn dydi. MAD. Mutually assured destruction. Hynny yw'r syniad yw, os mae un yn dechrau trwy saethu roced, mae rhywun arall yn mynd i saethu roced nôl, a does neb yn ennill. Mae pawb yn colli. Dinistyr. Mae Paul yn dweud, os chi wedi cyrraedd y pwynt yma, chi wedi colli yn barod. Nid dyma y math o fywyd mae Crist wedi'n hachub ni iddo fe. Mae wedi'n hachub ni i fywyd o ddiwioldeb, o garu ein gilydd, o aberthu dros ein gilydd, ac o faddau ein gilydd. Ni wedi gweld doethinem, ni wedi gweld diwioldeb, ond yna mae yna un reswm arall. Reswm sydd yn wneud â dinasyddiaeth. Dinasyddiaeth. Mewn ffordd, dyma'r peth pwysicaf. Mae Paul yn dweud, os chi'n Gristion, mae yna newid wedi digwydd yn eich calon chi. Chi'n rhan nawr o deyrnas Dduw. Chi ddim yn ddinesydd o'r byd yma, nid yma'ch catre, nid yma lle chi'n perthyn, mae gennych chi gartre arall yn awr. Dwchwch ar adnod 9 i 11. Ond i wyddwch na chaiff yr anghyfiawn etifeddu teyrnas Dduw. Peidiwch â chymryd eich cam arwain. Ni chaiff peteinwyr nac eilyn addolwyr, na godynebwyr, na rai sy'n amlygru a'i rhyw ei hunain, na lladron, na rai trachwantus, na meddwa, na difenwyr, na chrybddeilwyr, ni chawn nhw etifeddu teyrnas Dduw. A dyna oedd rhai ohonoch wi.
ond rydych wedi'ch golchi a'ch sancteiddio a'ch cyfiawnhau trwy enw'r arglwydd Iesu Grist a trwy ysbryd ein Duw ni. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, os ych chi yn Gristion, os ych chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, fe yw eich brenin chi nawr, a chi yn rhan o'i deyrnas Mae'r ysbryd glân wedi gwneud gwaith radical, trawsnewidiol yn eich calon chi. Mae Paul yn sôn am y newid, a dim amser dyn ni bore yma i feddwl yn ddwys, am be mae Paul yn dweud fan hyn. Mewn ffordd, nid dyna'r pwynt. Dyw Paul ddim hyd yn oed yn rhoi nhw yn y drefn byddwn ni falle yn disgwyl. Be mae'n trial pwysleisio yw fel Cristion, chi di newid nawr. Chi di cael eich golchi. Mi oeddech chi'n frwnt. O chi yn rolio gwmpas yn eich pechod a chi yn ffordd o fyw, ond chi di cael eich golchi. Eich gwneud yn lan ac yn bir. Chi wedi cael eich sancteiddio. Chi wedi cael eich gosod ar wahân yn bobl arbennig, yn bobl gwahanol. O'ch chi arfer mynd eich ffordd eich hunan, o'ch chi arfer byw sy'n bynnag o'ch chi moyn, o'ch chi arfer trin pobl eraill unrhyw ffordd o'ch chi eisiau, ond chi nawr fod yn sanctaidd. Chi yn sanctaidd. Chi wedi cael eich cyfiawnhau. Ger bron Duw, mae gennych chi yn barod statws dieog, cyfiawn, perffaith. Chi'n barod yn etifedd i Dduw. Pan bych chi'n poeni am bethau'r byd yma? Mae'n ddau gymhwysiad amlwg fan hyn yn does. Os chi'n Gristion, mae eisiau chi ymddwyn felly. So os ych chi wedi bod yn cwmpo mas dych gilydd, mae eisiau chi edifarhau. Os mae chi oedd ar fai yn y peth, mae eisiau chi i wneud yn iawn. Os dim lle gyda ni fod yn pwyntio bys yn hunan gyfiawn, mae eisiau ni fod yn barod i faddau, mae eisiau ni fod yn amyneddgar, achos dyna beth i ni wedi brofi. Ond hefyd, mae eisiau ni'n just newid ein hagwedd ni'n llwyr am bethau. I ni'n ddinasyddion yn ef nawr. Os dim eisiau ni roi'n ffydd ni, os dim eisiau ni ymddiried yn rhefn y byd yma, os dim eisiau ni drysori pethau'r byd yma i'r graddau bod nhw'n dod rhwng o ni a chrydynwyr eraill. A fel wedes i'n gynharach, fi'n diolch i Dduw, os a'n credu bod ni yn y sefyllfa oedd y Corinthiaid ymwy. A wedi dweud hynny, mae'n bosib iawn. A gweud y gwir, mae'n debygol. Fod yna, densiynau yn ein plith ni. Achos fel ni wedi gweld dro ar ôl tro, mae'n wir yng Nghorinth, mae'n wir fan hyn, beth yw eglwys? Wel, casgliad o bechaduriaid. Sydd wedi cael ei hachub, wedi cael fan hyn i golchi a'i sancteiddio, a'i cyfiawnhau, ond ni yn bechaduriaid, ni'n cyfaddau hynny, ni'n gwybod hynny, ond ni yn dal i wneud camgymeriadau, ni'n dal i ddweud pethau ffôl, ni'n dal i wneud pethau dylsyn ni ddim, neu ddim gwneud pethau dylsyn ni. Felly mae'n bosib neu yn debygol yn ein plith ni. Mae yna falle drwg deimlad. Mae yna falle rhyw densiwn neu rhyw berthynas neu rhyw berthnasau sydd ddim beth y dylsyn nhw fod. Gael gymryd y cyfle te bore yma nawr. I'ch annog chi, ein annog ni, i gymodi, i faddau, i adael fynd o unrhyw chwerwder. Fe ddylsyn ni fod yn gallu maddau.
oherwydd yr hyn ni wedi brofi, fe ddylsyn ni allu gadael fynd o bethau. Ac os ydych chi rhywbeth y bore yma ac chi'n teimlo, wel, sa'n gallu gadael fynd o hyn, ond chi ddim di delio gyda'r peth. Wel, gai annoch chi wneud hynny te? Peidio gadael yr peth i ffestro o'ch mewn chi. Ewch ac yn ostyngedig ac yn raslon, siaradwch am y peth. Mae hynny'n llawer gwell na bod y person falle ddim yn ymwybodol o'i bai nhw. Ac ewch a ceisiwch cymod gyda nhw. Ac os ar y pwynt yna, mae'r person ddim yn barod i'w gydnabod ei bai, wel, dilynwch y broses cywir. Dewch at yr heneriad. Dewch at yr eglwys. Peidiwch gadael i'r pethau yma i escalato. Diolch byth, mae yna faddeuant a mae yna gymod i'w gael trwy'r arglwydd Iesu Grist. A dyna byddwn ni'n meddwl amdano ymhellach nawr efo'r cymyn. Mwyn i enw. Amen. Amen. Ie, byddwn ni'n dod mewn moment i'r cymyn, ond gyntaf na ni ganu emyn efo'n gilydd. Rhif 289 yn y llyfr yma. 289. Mae'r iachawdwriaeth rad mor fawr. Mae'n achub, mae'n glanhau troseddwyr diaf deiar lawr. Gwnawn ynddi lawenhau. Ac ymlaen, yn ni sefyll i ganu. Ni'n dod at y cymyn yn awr, ac wrth gwrs, dyma'r gair cymyn yn ei gyfleu, wel, bod ni'n undod. Dyna yw pwynt y cymyn, swper yr arglwydd, bod ni yn cymuno gyda'r arglwydd. Bod ni yn mwynhau yr undod yna sydd rhwng ni a'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n un gyda fe trwy ffydd. A felly wrth i ni gymryd o'r bara, cymryd o'r gwyn, i ni'n mwynhau y ffaith fod Crist a ni yn un yn awr, a bod ei wedi'n cymodi ni gyda Duw trwy ei aberth, trwy ei farwolaeth, trwy i'w waed yn cael ei dywall drosto ni. Ni'n un gyda Duw, a mae e gyda ni. Yma mae e'n nerthu ni, mae'n ein annog ni. Ond wrth gwrs, ni'n un hefyd gyda holl bobl yr arglwydd. Dyna sy'n yn wir. Ni yn un. Chi yn un. Os chi'n Gristion, chi wedi'ch uno trwy yr arglwydd Iesu gyda pob un Cristion arall ar wyneb y daear. Mae eisiau ni fyw felly yn does.
Dyna reality. Felly, os oes yna bethau yn ceisio dod rhwng ni, os oes yna rhywbeth ar hyn o bryd sydd wedi dod rhwng ni, diolch yn ei ddim yn iawn. Nid fel na mae e fod. A felly eto, gaich annog chi, nawr, wrth i ni gymryd o'r bara, wrth i ni gymryd o'r gwyn, gadewch i ni fwynhau y berthynas sydd gennym ni ar arglwydd. Gadewch i ni hefyd ofyn am nerth i allu fwynhau y berthynas sydd ni a'n gilydd. I faddau ac i gymodi os oes angen. Nawr, fel byddwch chi'n gweld, mae'r drefn bore yma, ni'n treialu, trefn chydig bach yn wahanol. Peidiwch gadael i hyn amharu, peidiwch poeni am y ffaith bod y drefn yn wahanol. Triwch, cadwch ffocws ar yr hyn i ni'n ei ddathlu. Ond be ni'n mynd i wneud bore yma, bydd Gwydion yn dod ymlaen yn gyntaf ac yn rhoi diolch am y bara a'r gwyn. A wedyn bydd y ddau yn cael ei ddosbarthu ar yr un pryd. Felly bydd gennych chi bara a gwyn. Ond yna os newch chi gadw nhw, a wedyn byddai'n arwain wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Ac yna ar y diwedd bydd Rodri yn gweddio wrth i ni orffen ein amser ni yn awr. Eto, mae'r bara'n ddi-gluten, mae'r gwyn yn ddi-alcohol. Gwydion chi weddio. O Dduw Tad, ni'n diolch i ti bod ni'n cael yn dod at fwrdd y cymun nawr. Wrth i ni fod yn ymwybodol o'n gwendidau ni a'n pechod ni yn derbyn di. Diolch o arglwydd bod na fyddeuad i gael yn yr arglwydd Iesu Grist, a bod ni yn lan gydyfron di yn ddo fe, ac ni yn diolch i ti am hynny. I ni diolch arglwydd bod ni chi gofyn am fyddeuad am ein pechodau bob dydd, a dy fod ti yn ffyddlon ac yn gyfiawn ac yn maddau i ni ein pechodau oherwydd gwaith Iesu Grist. Arglwydd ni gofyn am gymorth i ni fod yn fwy tebyg iddo fe ac yn fwy tebyg i ti dy hun, yn y ffordd i ni yn rasol ac yn gariadus tuag at ein gilydd ac yn fodlon maddau pan ni'n derbyn cam. Ni'n gweddio nawr wrth ni gymryd y bara o'r gwyn, y byddwn ni'n meddwl am aberth rhyfeddol Iesu Grist. Gymaint gostio iddo fe i ddioddef ac i farw ac i gymryd ein pechodau ni, fe fod ni yn cael maddeuad, fe fod ni yn dod yn ddinasyddion y nef. Arglwydd ni'n gofyn am yr ysbryd nawr i gyffwrdd a'n meddyliau ni, i gyffwrdd a'n calonau ni, a'n emosiwn ni. Byddwn ni'n rhyfeddu o'r newydd. Maint dy gariad di, maint cariad Iesu Grist, maint cariad yr ysbryd glân tuag ato ni. O arglwydd, siarad â ni nawr wrth ni gymryd y bara ac wrth ni gymryd y gwyn, fel y bydd Iesu Grist yn cael mwy o glod gyda ni ac y byddwn ni'n ei garu yn fwy. Clewn ni nawr, bydd gyda ni trigyrha wrtho ni am bod ni'n gofyn pob beth yn enw ac yn heiddiad ein gwaredwr amlwg Iesu Grist. Amen. Amen.
Paul nes ymlaen yn ei lythyr yn delio efo problem arall yng Nghorinth i wneud â swper yr arglwydd. And fel rhan o hynny mae'n ysgrifennu hyn. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn ei fwytad yn gilydd. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar y fwchydd cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Nawn ni yfed efo'n gilydd. Diolch i ti bod ni'n dod at un fel wedi canu barod sydd bob trysor yn ddo fe. Ni'n diolch i ti bod ni'n dod at un sydd yn amyneddgar. Ni'n dod at un sydd yn caru maddau pechod. Ni'n dod at un sydd wedi rhoi ei hun mwyn ni. A doedd ni'n rhyfeddu bod unrhyw un yn caru ni cymaint â hynny, ond yn fwy i feddwl am ein pechod ni, am ein casineb ni ohono fe, ac ohono ti. Ac eto, dy wedi bod yn môr drigadog wrth ni. A roedd o'n i gweddio bydd ti yn llenwi ni gyda amynedd Crist. Bydd ti'n llenwi ni gyda cariad Crist. O Dduw, bydde hynny wrth ni gael yn llenwi hefyd gan dy ddoethineb di. Bod ni'n bobl diwiol, bobl sydd yn bywyd mewn gwirionedd, mewn dinas gwahanol, mewn teyrnas gwahanol. Bydde hynny yn uno ni at ein gilydd. Byddwn ni'n caru ein gilydd wrth ni dygaru di. Ac hefyd bydde hynny, fel ni'n clywed yn barod yn roifa, yn oleuni llachar i bobl o'n cwmpas ni. Bydde'n denu nhw at yr arglwydd Iesu Grist ac yn cael ynddo fe bob trysor ar ei cyfer ni. Arglwydd trigyrhawdd o ni, bendithiau ni, a rhagora ar y deisyddiadau ni. A bydded y cyfan goniad yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Rhif 14 yn yr atodiad. Dyfarwolaeth a gyhoeddwn gyda'n gilydd fethfol iawn. Yn lle cofio ein holl beie, ei anghofio awn ystitha
Chwilio ninnau ein calonau. Fe gyffeson ein pechodau. A derbynion y gwahoddiad i gael gwledda ar dy gariad. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dyn gilydd. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon a hyd byth. Amen.